ilé ló bá wà òwòde ilé ló bá wà òwò dẹ̀dẹ̀ wò yàrá ló bá wà òwò kẹ́kẹ́ lé. Aṣíwájú kí ló dé? Kí ló ṣẹlẹ̀? Kí ló wí? Àsẹ́yìn. Àsẹ́yìn. Erin mọ̀mọ́ wo àjànàkú ṣubú lulẹ̀ bí òkè. Àsẹ́yìn tún ti lọ. Ẹni tó bá máa gbèrí ẹ pé kó bá ń ṣèdárò àrò. Èèyàn tó bá sì màlùkò kó bá ń ṣèdárò oṣù. Èèyàn tó bá máa lè kéré kéré o ẹ pé kó bá ń ṣèdárò ṣẹ̀ṣẹ̀ fún. Àsẹ́yìn tún ti lọ. Ọba ńlá láàrin àwọn ọba ilẹ̀ òkè ògùn. Ajínàṣe àkọ́kọ́ ológun ebi. Ikú pa bírí àbírí ti kú o. Ikú pa bírí àbírí wọ̀run. Ikú àpolówó bí ẹni tí ó lówó. Ikú àpolòsì. Apàfà bẹ́ẹ̀ náà ni àtúpà babaláwo. Ikú àpọ̀mọdé bẹ́ẹ̀ ni àpàgbàlagbà. Ikú kò gbẹ́bẹ̀ bẹ́ẹ̀ ni ò gbọ́ pẹ̀lẹ́. Bó bá sọmọdé lé ikú a máa mú lọ. Bó sì jẹ́ bọ̀rọ̀ kìíní ikú alùníkù mọ́. Aṣọ gbogbo eléjìlé àhòrò. Àsẹ́yìn máa ń lọ ẹ má kú. Ojú òpó ti dí o. Àfẹ̀mọ̀jó kú ẹnu sàǹsẹ̀ jẹ. Àsẹ́yìn bá mi ọ̀hún wé. Mo kí o má jọkùn kó o má jèkò lóhùn wọn bá ń jẹ lájú ilé ọ̀hún ni wọ́n bá wọn jẹ.